Amenuveve kple ŋutifafa nasɔ gbɔ ɖe edzi na mi le sidzedze Mawu kple Yesu mía Aƒetɔ la me. Amen. Míadzi ha alafa ɖeka bla ade vɔ enyilia, eƒe kpukpui gbãtɔ kple evelia le tsitrenu. Mele to na ame sia ame bena Yesu le agbe, etsi tre tso yɔdo la me, egale mía dome. Mele to na ame sia ame bena Yesu le agbe. Etsi tre tso yɔdo la me, egale mía dome. Mele to na ame sia ame si le nyui sia gbe. Vous les puissances du ciel, venez honorer le Seigneur. Venez proclamer sa gloire et sa force. Venez proclamer la gloire du Seigneur. Courbez-vous jusqu'à terre devant lui. Quand il manifeste qu'il est Dieu, le Dieu glorieux fait rouler le tonnerre. La voix du Seigneur gronde au-dessus des eaux. Le Seigneur domine les eaux immenses. La voix du Seigneur résonne avec puissance. La voix du Seigneur résonne avec majesté. Amen. Veuillez vous asseoir. Nous continuons avec le numéro 31 du recueil français, la première et la deuxième strophe. Míayi dzi kple ha wuievelia ƒe kpukpui gbãtɔ kple evelia. O Mawu, nye Aƒetɔ, nye ŋku keŋ le nu siwo katã nèwɔ la ŋu. Ɣletiviwo kple dziɖegbe ƒe ɖiɖi ɖe wò ŋusẽ fia xexea me godoo. Madzi ha na wò, nye Ɖela Mawu. Nye Aƒetɔ nye ŋku keŋ le nu siwo katã nèwɔ la ŋu. Ɣletiviwo kple dziɖegbe ƒe ɖiɖi ɖe wò ŋusẽ fia xexea me godoo. Madzi ha na wò, nye Ɖela Mawu, le wò gãnyenye la ko ta. Madzi ha na wò, nye Ɖela Mawu, le wò gãnyenye la ta. Wò nukudɔwo dzena avewo me. Wò nukudɔwo dzena avewo me. Afi si xe woƒe ha ɖina le. Nèɖo atsyɔ̃ na towo kpakple baliwo. Imayɔva eƒona nye ɖem le. Madzi ha na wò, nye Ɖela Mawu, le wò gãnyenye la ko ta. Madzi ha na wò, nye Ɖela Mawu, le wò gãnyenye la ko ta. Mi de mo to ne míado gbe ɖa. Mawu mía fofo, dzidzɔ mí be gazɔ kwasiɖa ɖeka blibo ƒe mɔ kple mí. Akpe na wò le nu siwo katã nèwɔ na mí le kwasiɖa sia me toto me la ta. Akpe na wò elabe wò ŋku ganɔ mía dzi. Èkpɔ míaƒe dodo kple gbɔgbɔwo ta. Èna vɔ aɖewo ƒo asa na mí. Gbegblẽ aɖewo meva mía dzi o. Ɖeko wòva ame bubuwo dzi míekpɔ kple ŋku. Akpe na wò be ègayra ɖe míaƒe agbagbadzedzewo hã dzi le kwasiɖa sia me. Akpe na wò be ègana mía nɔvi aɖewo gakpɔ hayahaya le COVID-19 dɔléle me le kwasiɖa sia hã me. Togbɔ be bubuwo gbake ɖe bubuwo ŋuti hã, míele akpe dam na wò be mefɔ le dzidzim ɖe edzi, le ga dom ɖe edzi ɣeawo katã yi o. Èna mɔkpɔkpɔ le mía si ɖom ʋɛʋɛʋɛ. Akpe na wò. Ke ne míebu ale si míeganɔ ɖe wò Mawu gbagbe la ƒe ɖoɖoawo ŋuti kple ale si míenɔ ɖe mía havi amegbetɔwo ŋuti le kwasiɖa me ŋuti kpɔ la, míewɔa nublanui na mía ɖokui le ŋkuwò me, elabe míeganye vɔ̃wɔlawo kokoko le ŋkuwò me. Eya ta míebɔbɔ mía ɖokuiwo ɖe wò afɔ nu be nàtsɔ míaƒe dzidada kple vodadawo ake mí. Aƒetɔ ne be yealé vodadawo ɖi, ame kae ate ŋu anɔ te ma? Esi wònye tsɔtsɔke ƒe Mawu nènye ta, kpɔ mía nublanui nàlé avu le mía kple wò dome. Ne nàgbugbɔ gaɖo mí te ɖe wò nubabla mavɔ la me, ne míanye ame le wò didi nu, be míagate ŋu akpɔ gome le wò aƒemenu nyuiwo me le gaƒoƒo sia me. Eya ta va ɖu míaƒe wɔnawo katã dzi be woadze ŋuwò. Ɖe vɔ̃ɖitɔ ƒe nugbeɖoɖo ɖa tso gododo sia gbɔ. Ne wò gbɔgbɔ kɔkɔe la ko wòaɖu mía dzi tso gɔmedzedze va se ɖe nuwuwu le mía Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Le tsitrenu míaʋu míaƒe dzixɔse me aƒu dzi agblɔ be, Mexɔ Mawu si nye Tɔ, Ŋusẽkatãtɔ, si wɔ dzi kple anyigba dzi se. Mexɔ Yesu Kristo, Mawu ƒe Tenuvi, si nye mía Aƒetɔ la dzi se, ame si ƒe fu wofɔ tso Gbɔgbɔ Kɔkɔe me, eye Maria ɖetugbi la dzi, ame si kpe fu le Pontio Pilato te, eye wohe ɖe ati ŋu, eye wòku, eye wòɖi, ame si yi tsiẽƒe, eye wogafɔ tso ame kukuwo dome ŋkeke etɔ̃a gbe, eye wòyi dziƒowo, eye wònɔ Mawu Etɔ̃ Ŋusẽkatãtɔ ƒe nuɖusi me. Afi ma wòagatso ava, adrɔ̃ ʋɔnu ame gbagbe kple ame kukuwo. Mexɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe dzi se, Kristo hame kɔkɔe ɖeka, si nye ame kɔkɔewo ƒe ƒomedodo, nu vɔ̃ keke, ŋutilã ƒe tsitretsitsi kple agbe mavɔ la se. Amen. Mina míado gbe ɖa ne míase míaƒe egbeŋkekea dzi mawunyawo. Prions le Seigneur. Seigneur notre Dieu, notre Père, nous te disons merci pour cette marche d'une semaine que tu viens de réaliser avec nous. Merci parce que tu as voulu que nous partagions encore ensemble ta parole. Seigneur, tu es le Maître et nous, nous sommes tes disciples. Donne-nous des cœurs attentifs. Donne-nous des cœurs de chair afin que ta parole puisse nous transformer. Seigneur, parle. Nous, tes serviteurs, nous sommes à l'écoute. Amen. Les trois tests retenus pour ce dimanche sont respectivement le premier acte, chapitre 2, verset 14 à, puis les versets 22 à 32. 1 Pierre, chapitre 1, du troisième au neuvième verset. Nous aurons le troisième test au moment de la prédication. Míaƒe mawunya eve gbãtɔwo woɖe wo tso dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ kple Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ me. Gbãtɔ le dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ me ta velia tso kpukpui wuienelia ƒe ɖoƒe gbãtɔ va se ɖe kpukpui Kpukpui wuienelia ƒe ɖoƒe gbãtɔ kple kpukpui blaeve-vɔ-evelia va se ɖe blaetɔ̃-vɔ-evelia dzi. Afi ma míaxlẽ le be, Tete la, Petro kple ame wuiɖekɛawo tsi tre eye wòkɔ eƒe gbe dzi gblɔ na wo bena, Israel ŋutsuwo, miɖo to nya siawo. Yesu Nazaretitɔ la, ŋutsu si ŋuti Mawu na kpeɖoɖodzi mi le to nu dzɔtsuwo kple nukunuwo kple dzesiwo, siwo Mawu wɔ to eyama dzi le mia titina la me, abe ale si mia ŋutɔwo mienya ene. Ame si wotsɔ de asi le Mawu ƒe aɖaŋuɖoɖo ɖi kple nyanya ɖi la nu, esi mieto nu madzɔmadzɔ wɔlawo ƒe asi dzi klãe ɖe ati ŋuti eye miewui. Eya ke Mawu fɔ ɖe tsitre esi wòtsi ku ƒe vevewo nu le esi mete ŋu lée ɖe anyi o la ta. Elabena David gblɔ le eŋuti bena, Mekpɔa Aƒetɔ la le ŋkunyeme ɖaa, elabena ele nye nuɖusi me, be ke maɖe le tenye o. Esia ta nye dzi kpɔ dzidzɔ, eye nye aɖe tso aseye. Ɛ̃, nye ŋutilã hã adzudzɔ le mɔkpɔkpɔ me, elabena magblẽ nye luʋɔ ɖe tsiẽƒe o, eye mana be wò mawumeme la nakpɔ nyunyɔ o. Wòe na menya agbemɔwo, wòe yɔm taŋ kple dzidzɔ le ŋkuwò me. Ŋutsuwo kple nɔviwo, mɔ li be magblɔ nya na mi kple dzideƒo le tɔgbui David la ŋuti bena eku, eye woɖii, eye eƒe yɔdo le mía dome va se ɖe egbegbe. Esi wònye nyagblɔɖila, eye wònyae bena Mawu do ŋugbe nɛ kple atamkaka bena eƒe alimevi aɖe nanɔ eƒe fiazikpui dzi. Eye esi wòkpɔe ɖi la, eƒo nu le Kristo ƒe tsitretsitsi la ŋuti bena, Womegblẽe ɖe tsiẽƒe o, eye eƒe ŋutilã hã mekpɔ nyunyɔ o. Nenem Yesu sia la, Mawu fɔe ɖe tsitre. Nu sia ŋuti mí katã míenye ɖaseɖilawo le. Amen. Evelia le Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ me, ta gbãtɔ tso kpukpui etɔ̃lia va se ɖe asiekelia dzi. Afi ma míaxlẽ le be, Woakafu Mawu mía Aƒetɔ Yesu Kristo Fofo, ame si gbugbɔ mí gadzi le eƒe nublanuikpɔkpɔ geɖe la nu hena mɔkpɔkpɔ gbagbe to Yesu Kristo ƒe tsitretsitsi tso ame kukuwo dome la me, hena domenyinyi magblẽmagblẽ, maƒoɖi, maluxe, si wodzra ɖo ɖi le dziƒo na mí, ame siwo ŋu wodzɔ le Mawu ƒe ŋusẽ me to xɔse me hena xɔxɔ si su te bena wòaɖee afia le ɣeyiɣi mamlɛtɔ dzi si me miatso aseye le, wònye ele na mi be miaxa nu azɔ ɣeyiɣi ʋɛ aɖe le tetekpɔ bubu ƒomeviwo me hafi, bena woakpɔ miaƒe xɔse ƒe dodokpɔ be exɔ asi geɖe wu sika si gblẽna, wònye wodoe kpɔ kple dzo hafi hena kafukafu kple ŋutikɔkɔe kple bubu le Yesu Kristo ƒe ɖeɖefia la me, ame si miele kpɔkpɔm o, gake mielɔ̃nɛ, ame si miekpɔ haɖe o, gake miexɔa edzi sena, eye mietsɔa dzidzɔ si mele gbɔgblɔ o, si ŋutikɔkɔe li na la, tso aseye, esime miexɔa miaƒe xɔse ƒe nuwuwu si nye miaƒe luʋɔwo ɖeɖe. Amen. Nous continuons avec le numéro 232 du recueil Ebe. Míaxɔe ɖe edzi kple ha alafa eve blatɔ̃ vɔ evelia. Nye kpukpui ɖeka koe le esi ha alafa eve. blatɔ̃ vɔ evelia tso kpɔ dzidzɔ gblɔ xɔxɔnya la, gblɔe yi nyigba la mlɔenu ke be ame sia ame nadze si nu siwo nèwɔ be yeaɖe mí. Míadzi le tsitre nu. Notre troisième texte se trouve dans l'Évangile selon Jean. Jean chapitre 20, nous allons lire du 19e au 31e verset. Míaƒe mawunya etɔ̃lia le nyanyui la abe ale si Yohanes ŋlɔe ene la me. Yohanes ƒe nyanyui la ta blaevelia kpukpui wuiasiekelia va se ɖe 31 vɔ ɖekɛlia dzi. Mina ne míase Mawu ƒe nya. Le kɔsiɖa egbema ƒe fiẽ la, nusrɔ̃lawo ƒo ƒu ɖe exɔ me. Wonɔ vɔvɔ̃m na Yudatɔwo eya ta wodo ʋɔawo. Tete Yesu va tsitre ɖe wo dome eye wògblɔ na wo be ŋutifafa na mi. Esi wògblɔ esia la, etsɔ eƒe asi kple axadame fia nusrɔ̃lawo. Wokpɔ Aƒetɔ la eye dzi dzɔ wo. Yesu gagblɔ na wo be ŋutifafa na mi. Mele mia dɔm ɖa abe ale si Fofo la dɔm ɖa ene. Esi wògblɔ esia la, egblɔ egbɔ ɖe wo dzi eye wògblɔ na wo be mixɔ gbɔgbɔ kɔkɔe la. Ne mietsɔ amewo ƒe nu vɔ̃wo ke wo la, wotsɔ wo ke wo. Ke ame siwo tɔ mietsɔ ke wo o la, wometsɔ wo ke wo o. Azɔ la, esime Yesu va la, Toma, ame wuieveawo dometɔ ɖeka si woyɔna hã be evenɔvi la, menɔ wo tɔwo dome o. Ale nusrɔ̃la bubuawo gblɔ nɛ be míekpɔ Aƒetɔ la. Ke Toma gblɔ na wo be ne nyemekpɔ ne nyemekpɔ gatagbadzebiawo teƒe le eƒe asiwo me eye metsɔ nye asibide ƒo ɖe gatagbadzebiawo teƒe eye metsɔ nye asi ƒo ɖe eƒe axadame o la, nyemaxɔe ase akpɔ o. Ŋkeke enyi megbe la, nusrɔ̃lawo gaƒo ƒu ɖe aƒea me eye Toma hã le wo dome. Eʋɔawo nɔ dodo ke Yesu va tsitre ɖe ewo titina eye wògblɔ be ŋutifafa na mi. Tete wògblɔ na Toma be tsɔ asibide de afii eye nàkpɔ nye asiwo ɖa. Do asi ɖa eye nàƒoe ɖe nye axadame. Dzudzɔ ɖikeke ne nàxɔ se. Toma ɖo ŋu be nye Aƒetɔ kple nye Mawu. Yesu gblɔ nɛ be, esi nèkpɔm tae nèxɔ sea? Woayra ame siwo mekpɔm o ke woxɔ se. Yesu gawɔ dzesi bubu geɖe le eƒe nusrɔ̃lawo ŋkume siwo womeŋlɔ ɖe agbalẽ sia me o. Ke woŋlɔ esiawo ɖi be miate ŋu axɔe ase be Yesue nye Kristo Mawuvi la eye ne miexɔe se la, miato eya dzi akpɔ agbe. Amen. Bien-aimés, chers frères et sœurs, dans la foi, le thème proposé à la lumière des trois textes de ce jour est intitulé Christ le Messie te régénère pour le témoignage. Comment Christ me régénère-t-il pour le témoignage? En quoi consiste la mission de celui qui est régénéré? Quels sont les avantages pour ceux qui sont réellement régénérés? Puisque je suis né de nouveau par la puissance de l'Esprit Saint, je dois rendre témoignage du ressuscité. Le soir de sa résurrection, le Seigneur fit son apparition au milieu de ses disciples qui se trouvaient dans un lieu hermétiquement fermé à cause de la crainte des autorités juives. Après la salutation et les preuves de sa résurrection, le Seigneur envoie ses disciples comme ses représentants dans le monde. Je vous envoie comme le Père m'a envoyé. Ils furent envoyés avec autorité pour prêcher, enseigner et accomplir des signes miraculeux en son nom. Or, pour leur nouveau mandat, ils avaient besoin d'une puissance spirituelle. Aussi souffla-t-il sur eux. Recevez l'Esprit Saint. Par ce geste du ressuscité, les apôtres sont devenus une nouvelle créature. Ils sont de plein pied dans la nouvelle alliance. Et dans cette nouvelle alliance, ils seront des artisans de paix entre Dieu et les hommes. Par eux, tous ceux qui confesseront leurs péchés recevront le pardon de leurs péchés. La preuve en est que Thomas, l'un des leurs qui était absent à la première venue de Jésus, a été pardonné après avoir vu les preuves tangibles de la résurrection 8 jours après et fit cette grande profession de foi. Je cite, Mon Seigneur et mon Dieu. Jésus bénit tous ceux qui croiraient sans avoir vu de manifestation visible de la résurrection corporelle. Nous qui sommes les croyants d'aujourd'hui, nous sommes les bénéficiaires de cette bénédiction. Heureux ceux qui n'ont pas vu, mais qui ont cru. Si les bénédictions découlent de la reconnaissance de Messie en Christ, il n'est pas moins vrai que la vraie bénédiction se trouve dans la proclamation de la bonne et joyeuse nouvelle aux autres. Puisque j'annonce l'évangile avec autorité de l'Esprit Saint, je dois proclamer et témoigner du ressuscité. Le jour de la Pentecôte, Pierre, le porte-parole du groupe, commence par réfuter leur accusation d'ivresque. Ensuite, il bâtit sa proclamation sur un thème central, similaire à la profession de foi de Thomas. Jésus est Seigneur et Christ. Sous l'autorité de l'Esprit Saint, Pierre, transformé, proclame un discours passionnant axé sur 3 points suivants. 1. Les miracles confirment les paroles de Jésus. Sa crucifixion n'était pas un accident, mais un plan de Dieu et une nécessité divine. Voilà pourquoi la mort n'a pas pu le retenir. 2. La résurrection de Jésus est une preuve tangible de sa messianité. 3. Si David, qui était patriarche et prophète, était mort, alors il ne pouvait pas faire allusion de lui-même dans le psaume 16 qui est cité dans l'acte. Il parlait du Christ, le Messie, ressuscité des morts. Voilà pourquoi à la fin de la proclamation de Pierre, 3000 hommes étaient convertis. Bien qu'il soit important de rendre le témoignage sous la puissance de l'Esprit Saint, il est clair que nous devons comprendre notre héritage du salut pour chaque croyant à partir de la résurrection. Puisque la résurrection produit une espérance vivante, je dois rendre témoignage du ressuscité. L'apôtre Pierre se trouvait probablement à Rome lorsque la grande persécution a commencé sous l'empereur Néron. Les chrétiens, à plusieurs reprises, ont été torturés et tués à cause de leur foi. L'église de Jérusalem se trouve alors dispersée dans le monde. C'est à cette église dispersée dans le monde que Pierre adressa sa première épître entre 62 et 64 après Jésus sur quelques points suivants. La résurrection produit une espérance vivante. Cette espérance permet aux croyants de se réjouir, même s'ils sont attristés par les diverses épreuves de la vie. Les épreuves de la vie peuvent causer une peine temporaire. Elles ne peuvent pas anéantir la joie profonde et vivante qui est enracinée dans l'espérance en Christ le ressuscité. L'héritage du chrétien, quelle que soit la situation qu'elle traverse, c'est le salut en Christ par la foi. La victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi, a dit l'apôtre Jean dans 1 Jean chapitre 5 verset 4. Aujourd'hui, vous convenez avec moi que la situation créée par la pandémie du Covid-19 s'apparente à la situation vécue par les chrétiens au premier siècle. Les temples et les lieux de culte sont hermétiquement fermés. Le confinement est partiel et total par endroits. C'est le moment même de rendre témoignage du ressuscité à travers nos dons et les capacités que le Seigneur lui-même nous a données. Nous devons faire une profession de foi basée sur la parole de Dieu comme des enfants régénérés. Pourquoi basée sur la parole de Dieu? Parce que la parole de Dieu est le seul moyen extraordinaire et habituel par lequel Dieu transforme la vie d'une personne. Son œuvre est accompagnée par la puissance de l'Esprit qui régénère, qui convainc et qui rend possible la transformation. Christ, le Messie, te régénère pour le témoignage que lui-même nous vienne en aide. Mawunya etɔ̃ siwo le míaƒe ŋkekea dzia ƒe nyati si le wo ƒoƒue nye esia be Kristo Mesia la gbugbɔ wò dzi hena ɖaseɖiɖi. Kristo Mesia la gbugbɔ wò dzi hena ɖaseɖiɖi. Aleke wogbugbɔ dzi mí hena ɖaseɖiɖi? Dɔdasi kawoe kpɔ ŋkume na mí abe ame siwo gbugbɔ dzi ene eye nu kawoe ado go tso eme na ame siwo ke xɔ gbugbɔ gadzia le nyateƒe me? Esi wogbugbɔ dzi mí to gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ me la, ele nam be ma aɖi ɖase le ame si tsitre ɖa ŋuti. Ɣetrɔ si me le ŋkeke si dzi Yesu tsitre la, eyi ɖe eƒe nusrɔ̃lawo gbɔ esi wonɔ xɔ aɖe me, esi wonɔ vɔvɔ̃m na Yudatɔwo ta. Yesu ge ɖe wo dzi le gbedodo kple dzesiwo ɖeɖefia megbea, edɔ eƒe nusrɔ̃lawo ɖo ɖe xexea me abe eteƒenɔlawo ene. Edɔ wo kple ŋutete tɔxɛ aɖe be woaɖe gbeƒã Mawu ƒe nya, woafia nu eye woawɔ dzesi geɖewo le yeƒe ŋkɔa dzi. Dɔdasi sia ehiã na ŋusẽ yeye aɖe. Ŋusẽ yeye siae wòtsɔ na wo esime wògbɔ ɖe wo dzi be mixɔ gbɔgbɔ kɔkɔe la. To wɔna sia mea, apostoloawo trɔ zu ame yeye eye woge ɖe nubabla yeyea me. Nubabla yeye si akpe ɖe wo ŋuti be woanye ame si ke adzra Mawu kple amegbetɔwo dome ɖo ahe ŋutifafa avɛ. Ame sia ame si ke ato wo dzi aʋu woƒe nu vɔ̃ me na wo la, woakpɔ nu vɔ̃ tsɔtsɔke. Dzesi gbãtɔe nye Toma, ame wuieveawo dometɔ ɖeka si menɔ anyi esi Kristo va o. Esi Kristo trɔ va le ŋkeke enyi megbe va ɖe dzesiawo fia. Yesu tsɔ eƒe vodadawo ke eye wòʋu eme be nye Aƒetɔ kple nye Mawu. To emeʋuʋu gã sia dzia, Yesu yra ame siwo katã womakpɔ yeƒe tsitretsitia ƒe dzesiwo kple ŋkuwo gake woaxɔ ye dzi se. Nenye be míede dzesi be Kristoe nye Mesia, yayra le eme na mía, míagase yayra gãtɔ gɔme wu be ne míeɖe gbeƒãe na ame bubuwoa, Mawu ƒe amenuveve anɔ mía dzi. Esi míele gbeƒã ɖem le Kristo ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ te ta, ele be míaɖi ɖase le ame si tsitre la ŋuti. Le Pentekoste ŋkekea dzia, dɔ gbãtɔ si ke Petro wɔe nye wòatsɔ nya ɖe ame yiwo ke bu wo be womu aha ŋuti. Eya megbea eɖe gbeƒã Yesu ƒe tsitretsitsi nya le gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ te eye wònɔ anyi ɖe nyati vevi etɔ̃ aɖewo dzi. Gbãtɔe nye esia be dzesi yiwo katã Kristo wɔa, eɖo kpe eƒe mawuvinyenye dzi. Eveliae nye Kristo ƒe tsitretsitsi tso ame kukuwo dome ɖo kpe edzi be eyae nye Mesia. Etɔ̃liae nye be ne David, ame si nye nyagblɔɖila kpakple eh, Israelviwo ƒe fofo dometɔ ɖeka te ŋu ƒo nu be magblẽ nye luʋɔ ɖe tsiẽƒe o le Salomo wuiadelia mea, kema menye eya ŋutɔ ɖokui ŋuti wòle nu ƒom tso o, boŋ eƒo nu tso Kristo ƒe tsitretsitsi ŋuti. Enu yawo kpeɖodzi yawo wɔe be ame akpe etɔ̃ trɔ dzime le gbe yi gbe ke Petro ƒo nua. Ne míse be ɖaseɖiɖia míawɔe le gbɔgbɔ kɔkɔe be kpɔkplɔ te hã, eme ɖo la kɔ na mí be domenyinu aɖe le mía si abe ame siwo xɔ Kristo dzi se ene. Esi gbugbɔgadzea kpe ɖe mía ŋuti be mɔkpɔkpɔ gbagbe naɖo mía si ta, míate ŋu aɖe gbeƒã tso ame si tsi tre la ŋuti. Petro enɔ Yerusalem le ɣeyiɣi me ke eh, efiagã Neron tsi tre ɖe Kristotɔwo ŋuti eye wòwɔ funyafunyawo wu ame geɖewo le woƒe xɔse ta. Eye Yerusalem hamea kaka ɖe xexea me godoo. Ame yiwo kaka woawoe Petro ŋlɔ agbalẽ gbãtɔ sia na eye wògblɔ na wo be ne wogbugbɔ di wo le nyateƒe mea, mɔkpɔkpɔ gbagbe anɔ wo si. Eye mɔkpɔkpɔ gbagbe ya yi ke nye xɔsea awɔe be míanɔ dzidzɔ kpɔm nenye be wotsi mía yome alo agbeme ƒe nyadzɔɖeamedziwo wɔe be míele veve sem hã. Woawoe awɔe hã be míaƒe dzidzɔkpɔkpɔ yi ke de to eye wònɔ anyi ɖe xɔse vavã dzia ana be míake ɖe domenyinu si nye ɖeɖekpɔkpɔa ŋuti to xɔse me. Nu si míetsɔ ɖu xexea me dzia enye míaƒe xɔse eye apostolo Yohanes gblɔe le eta eƒe agbalẽ gbãtɔ ta atɔ̃lia ƒe kpukpui enelia me. Mí katã míele kpɔm be ɣeyiɣi yiwo me tom míelea esɔ kple ɣeyiɣi gbãtɔ siwo ke xɔsetɔwo to me. Míaƒe gbedoxɔwo wole tutu. Míele aƒe me afã kple afã eye afi aɖewo ya wole aƒea me keŋkeŋ. Ɣeyiɣi sia me boŋue wòle be míaɖi ɖase le ame si tsitre la ŋuti to nutete yiwo ke Mawu na mí kple gbɔgbɔmenunana yiwo ke le mía sia dzi. Míaɖe gbeƒã xɔsenya abe ale si ke Mawuvi yiwo ke wogbugbɔ dzia wɔnɛ ene eye míanɔ anyi ɖe mawunya dzi vevie elabena mawunya ɖeka ko dzie Aƒetɔ la ate ŋu ato eye to gbɔgbɔ kɔkɔea ƒe ŋusẽ mea, wòatrɔ mí, wòagbugbɔ dzi mí eye wòana be míakpɔ agbe mavɔ. Kristo Mesia la gbugbɔ wò dzi hena ɖaseɖiɖi. Aƒetɔa nado ŋusẽ mí le esia wɔwɔ me. Amen. Mina ne míado gbe ɖa. Mawu ŋusẽkatãtɔ, akpe na wò ɖe wò nyanyui la ta. Nègbugbɔ dzi mí hena ɖaseɖiɖi nyanyuia na ame keme bena woatrɔ dzime, bena woakpɔ agbe mavɔ. Viɖe si ado go tso tsitretsitsi dzixɔse me na mía dometɔ ɖe sia ɖe enye ɖeɖekpɔkpɔ. Míehiã ŋutifafa, míehiã dzidzɔkpɔkpɔ, míehiã dzidzeme Le ɣeyiɣi vevie si me edɔléle wɔe be míaƒe gbedoxɔwo, míaƒe ƒuƒoƒewo wole tutua, ebiabiam tso mía si be míaɖi ɖase tso ame si tsitre la ŋuti. Kpe ɖe mía ŋuti be to míaƒe aƒeme subɔsubɔ wɔwɔ me, to míaƒe mawunya sɔsrɔ̃ kple ŋugbledede le wo ŋuti me, to míaƒe agbenɔnɔ ɖo ɖa mía haviwo kple ame siwo ke mímenya wo gbɔ mea, míaɖe gbeƒã wò ŋkɔ eye ame keme nadze si wò Kristo Yesu. Míetsɔ Togo Presbyteria Nyanyui Hamea katã ŋgɔnɔlawo, hameviwo, hamemegãwo, habɔbɔwo de wò Mawu gbagbe la ƒe asi me. Ɖe mɔ na mí be míanya gbeƒãɖeɖe mɔnu si nèna mía ne míawɔ eŋuti dɔ be akɔnta si míava tsɔ ɖo ŋkuwò me la wòanye akɔnta detotɔ. Míade dukɔ Togo le asiwò me. Edu siwo mee dɔvɔ̃ la wu ame geɖewo le wole wò asi me. Ɖe mɔ be nàtsɔ viwòwo dzi eye nàɖe mí tso dɔxɔleamenuvɔ̃ sia ŋuti eye le madzidzi mea, nuwo katã agbugbɔ wɔ yeye. Aƒetɔ, ɖo to mí. Aƒetɔ, se míaƒe kukuɖeɖe Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Mí katã míado míaƒe Tɔ ƒe gbe ɖa le tsitrenu kple gbe ɖeka agblɔ bena, Mía Fofo si le dziƒo, wò ŋkɔ ŋuti nakɔ, wò fiaɖuɖu nava, woawɔ wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na míaƒe nuɖuɖu sia su mía nu gbe la mí. Tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí sigbe ale si míawo hã míetsɔe kena ame siwo da vo le mía ŋuti la ene. Eye mègakplɔ mí tetekpɔ me o, ke ɖe mí tso vɔ̃ɖitɔ la si me. Elabena tɔwòe nye fiaɖuɖu kple ŋusẽ kple ŋutikɔkɔe yi ɖe mavɔmavɔ me. Amen. Mise nuxlɔ̃amenya eye mixɔ Mawu ƒe yayra. Kristo Mesia la gbugbɔ wò dzi hena ɖaseɖiɖi. Kristo Mesia la gbugbɔ wò dzi hena ɖaseɖiɖi. Mawu, ame si ke fɔ Aƒetɔ Yesu, alẽwo ƒe kplɔla gã tso ame kukuwo dome to nubabla mavɔ ƒe ʋu la me la, netsɔ nu nyuiwo katã na mi faa ale be miate ŋu eƒe lɔlɔ̃nu. Neto Via Yesu Kristo me wòawɔ nu si dze ŋu le mia me. Eya tɔ nanye ŋutikɔkɔe tso fifia ɖase ɖe mavɔmavɔ me. Amen. Míawu nu kple ha alafa eve wuiadrelia. Ha alafa eve wuiadrelia. Míadzi eƒe kpukpui gbãtɔ atsɔ wu nu. O Ɖasefowo gbɔgbɔ, gafɔ, ɖo dzɔlawo Zion ƒe gli la dzi, siwo madɔ alɔ zã kple keli, eye womavɔ̃ futɔ kpekpe o. Na woƒe gbe naɖi le afi sia afi be woakplɔ dukɔhawo va gbɔwò. Míebia kwasiɖa ƒe dzidzedze nyui na mi katã.